Šukar adžen amencar ani nevi pjengi edicija pe Romani čhib. Ano palune 24 orja testirisale 3570 mostre, kote rezultinde 574 neve infektime džene, 13 javerinde po dživdipe numaj sasljardile 394 personja. Ačhoven amenca vašti informigoven maj buhle. Presidenta ano bligipe Vjosa Osmani thaj šeruno e Vetvendoskjake phiravljinako Albin Kurti phiravde bešipe e politikune partijencar. O bešipe adikjadilo vašte konsultatingjon phanglo formiripe institucijenca palo certifikipe alo saripaske rezultatjengo, kodoro 14-to februari. Kurti thaj Osmani ko šrdipe adžukerde ano bešipe šerune kodoro PDK Enver Hodžaj, vašte konsultingjon phanglo konstituipe institucijengo. Palo bešipe šeruno ano obligipe e PDK-esko Enver Hodžaj, vakjarje kaj sine jekh šukrno bešipe, kote čhivde 10 prastavja anglo Kurti thaj Osmani, kote šeruni tema sine koordinipe thaj ledipe vaš politikune teme, avrune sarini vašo prastave dialogesko Kosova Srbija, pučipe e mini Šengenesko thaj javer. Hodžaj vakjarje kaj Kosova si la mangipe vašo stabiliteti thaj šukrni politika. Ko maškar vakti kandidati e Vetvendoskjake phiravljinake vašo šeruno ministri Albin Kurti thaj kandidata vaše presidenta Vjosa Osmani, adžukerde ano bešipe šerune partijako AAK Ramuš Haradinaj, kote diskutinde vašo formiripe institucijengo. Jekhuno e Haradinaja sine prezentune ini ministri ano obligipe e Hakesko Selim Selimi. Dialogi Kosova Srbija na ka ovel angluno prioriteti jekhe avune kosovake rajpesko, vakergja e presidenta ano obligipe Vjosa Osmani. Dialogi Kosova Srbija na ka ovel angluno prioriteti jekhe avutne kosovake rajpasko, vakergja presidenta ano obligipe Vjosa Osmani. A jekh vakergja phiravni e presidenteske obligipaski Vjosa Osmani ani jekh intervista, numaj vakergja kaj ka sigurinen kaj amaro them te mothavel gatisaripe vašte angažingjon ano dromipe konstruktivuno ana kava mahatno procesi, kova mangla pe te agoringjol e duj rigune partneritetea, sarini e respektipea thaj teritorijaluno kosovako integriteti, sarini konstitucijake rendoa. Angluno dives sar šeruno e LDK-esko Ljumir Abdidžiku šrdingja e homažea koli mori e ekspresidentesko Ibrahim Rugova. Angluno dives sar šeruno e LDK-esko Ljumir Abdidžiku šrdingja e homažea koli mori e ekspresidentesko Ibrahim Rugova. Abdidžiku vakergja kaj ka phiravel te kultivingjol tradicionalune ideje LDK-eske, numaj vakergja kaj ka oven konstruktivune vašo alosaripe presidentesko. Ov vakergja kaj adžukerla bešipe ko paraštuj dive Albin Kurtea thaj Vjosa Osmani. Ko maškar vakti šeruno e LDK-esko phiravgja bešipe e šerunipe e partijako. E Kosova putargja nevi ambasada ano Jerusalem šov masek, palo ljekanjipe e Vašingtonesko, kote o Izraeli pendžargja e Kosova sar them. Kosova putargja nevi ambasada ano Jerusalem šov masek, palo ljekanjipe Vašingtonesko, kote o Izraeli pendžargja e Kosova sar them. Ani e konferenca vašo medije, ministri ano obligipe vašo avrune bukja, Besnik Tahiri, vakergja kaj sine bišajuno kote o leipe ani ceremonije putaripaski sebepi e pandemijako. Ov vakergja kaj ni avutno raipe na mangla pe te konstentinen akava decizipe, vakergja kaj ambasada mangla pe te ačhol ano Jerusalimi. Ko maškar vakti avruni ministrija e Turkijaki reagingja palo puteripe e Kosovaki ambasadako ano Jerusalim. Ko maškar vakti avruni ministrija e Turkijaki reagingja palo putaripe e Kosovaki ambasadako ano Jerusalimi. Ano jekh posti ano Twitter, Turkijuno them mothavla dar phanglo putaripe ambasadako ano Jerusalem. Ano jekh posti vakergjola kaj inkuarinena Kosovake phiravnen kaj te phiraven sastipasko godinipe, te ciden vas kotar akava na respondimo taj bi krisjuno vipe. Raipe ano Kosova ko obligipe aprovingja decisipe vaš ulavipe lovengo vaš o themesko pokipe buti kerutnengo e Kosovake korektipaske servisesko. Ministri ano obligipe hakesko Selim Selimi pendžargja kaj korektipasko servisipe Kosovako kova trujal e pandemija kergje pherde kapacitetjenca, a testinde efikasiteti taj sukcesi ano maripe mamujo kovid-19. Andral o institucije e meritinena aprovipe e avutne decisipesko vaš o alokipe e lovengo vaš o themeske kompenzipe ano pokipe vaš e Kosovake korektipasko centro, vakergja o Selimi. Raipe ini kergja kompenzipe finansiuno vaš o eks delegatija e Sombešipeske ano 90-to berš, kola sertifikinde mandati e deputetengo ano bešipe Kosovake Sombešipesko pe data 4-to decembri 1999-to. Taj sine lele kotor ano bešipe Kosovake Sombešipesko pe data 2-to juli, taj 7-to septembri 1990-to beršeste. Sar si pe meteorologija, disuno sama ano maj baro kotor e divesko sine phanglo sama e bršindeske diveske peripea, kote diveski temperatura resla dži pe 4 gradija Celzusija. Numenita hara adžukergjola te ovel phanglo sama e šajpea vaš o bršindesko divesko peripe, kote diveski temperatura ka resel kotor o 2 dži pe 4 gradija Celzusija ano maškar e divesko. Akala sine divune nevi pija pe romani čhib, manga tumenge šukar ano palumesmer dive thaj šukarni rat.